Okay, kaya siyempre, daman sa may Barangay Talasan Umangas, of course, nagpamati sa aton ang mga Laurente, Cubero, Ilagan, kag ni Madara family. Subong sa aton nga na live. Of course, ara si Gerald Laurente, si Ryan Cubero, si Christian Ilagan, si Adrian Ilagan, si Gian Paulo Di Madara. Of course, ara man si Jury, kag si Ray Ilagan. Okay, salamat kayo sa pag-silent monitor. Okay, this time, mamati na kita sa ikaduha ng pagambahon. Yung kagrupong Agustin, Brindia sang Barangay. Okay, Victoria's Pro sa Bakay Housing nagapuli na ang Dimalas nga Dibuenas. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Panamewaan ako dira sa Kwan, sa Pulaw, sa Housing Pulaw. Okay. Sa mga akong ka-brother sa Book of Mormons. Nga sila ay kapamatigid subong. Nangayo gani sila sang Kwan, ang kwan sa harana kung anong dapat. Siling ko 111.5 Short FM. 101.5 oh. Pamati lang ka muna, Brad. Saka ang akon utod sa kwan, Barotac Bio, si Enrico Brindia, kag ang akon anak sa Barotac Nuevo, Okay. si Randy, kag ang akon Magad, si Gigi. Pamati lang ka muna. Ari si tatay nyo, makanta sang Di Malas nga Di Buenas. Okay, Dimalas nga Dibuenas sa kagrupong Agustin, Brindia. Ining akong pag-igoma, daw isda nga ginabaligya. Sige ang libot ko, pero wala may nabuha. Ining akong nga negosyo, nga dudayan lang mapoto. Kayang akong natanyagan, nga pulo palagyo. Kaysang akong nagalakbay, sa may higat sang baybay. Dinalilang may namaypay, maanya galing alin ay sa akong kapangilay bumaling. Ako'y nakidali sa inyong balay. Ako'y kakauli, nakadasma ako sa dalan. Kay paspatid ang akong dalagan. Tumanggit ka di malas, ning akong paghinigugma. Bisan ang huli mo, wala na sa pakat. Kung hindi gid man maubos, binilang ako sang tingos. Pagod ang ugma ko ay di mapanos. Ano niya madulang, ining di malas akong gugma nga di buenas bumalik. Ako'y dali-dali sa inyong balay. Ako kapauli, nakadasma pa ako sa dalan. Kay paspatid ang akong dalagan. Tumanggit ka di malas, ining akong paghigugma. Isanan po himon ko, wala na sa pakat. Kung hindi gid man maubos, binilang ako sang tingos. Agod ang ugma ko ay di magpanos. Kung na madulang, ining di malang akong gugma nga di boy
pamati, no? Thank you lang. Short FM. DJ Fees, Brian. Okay, salamat gid. Kagrupong Agustin Brendia. Abi ko na makanta ka paliwat, no? Ang imong nobya wala mo tamya sa abroad, no? Sa Manila, masunggod. Napuli siya ang nobya mo, napuli? O isa puli? Okay.